Amami a managayat, agyaman kami, iti daytoy nagasat nga aldaw nga inkam panang selebrar, ti panakaianak daytoy nga kabsat mi. Dawaten mi apo ti panangkadkadwam kada kami, ket ited mukad ti panarabay ken bendisyon kada ito'y nga kabsat mi, tanadanunan na daytoy nga panagkasangay na. Dawaten mi pay apo nga nadunggo ti panangited mo ti piya kired salunat ken manayon pay nga panagbiag na. Kasta pay apo nga itdem kadiken kuana tinasayaat nga turungen na iti panagbiag na. Ited mo kad dagiti arapaap ken plano na ti biag. Kasta pay apo nga patibtirem tinakem na nga mangsango ti karit ti biag nga sumangbay ken kuana. Isurom kadiken kuana apo nga agayat iti pada na atao ken ti panangiburay na tiragsak ken anyaman nga adda ken kuana. Pagyamanan mi ti bendisyon ken panagayat mo kadaytoy nga anak mo kabsat ken gayyem mi nga agkasangay. Agyaman kami ken dawaten mi ti panang bendisyon mo ken kuana iti daytoy nagasat nga aldaw nga panang selebrar na iti sagot ti biag nga inted mo ken kuana. Amin dagitoy ket pagyamanan mi. Amen. Making me the darling. No, no. I'm telling me what's up, baby. I'm a hot baby, baby. I'm a girl, I want making you. Baby, I'm a like making you. Baby. Happy birthday, darling. You're my God's precious blessing. I promise you to be with you for the rest of my life. I wish for you love and happiness, with my heart filled with gladness. I wanna wish you happy birthday, my love. Happy birthday to you,
Ayan! Happy birthday, best mix Aliera Manangan. Ayan, wish you all the best. Good health lagi. Alam mo naman na love kita, best. Ayan, basta dito lang ako lagi para sa'yo. Ingat ka palagi dito. Tayo pala. Ayan, kagigising ko lang talaga, best. Ngayon ko lang nabasa ito. Kailangan pala natin mag-grade sa'yo. Ayan, happy birthday. Love you, best. Chup chup. See you. Happy birthday, Bucket Mix! Wishing you a day filled with love, laughter, and joy. May your wish come true. Ingat ka lagi, Bucket. Ayan, and God bless. Happy birthday! I love you, Bucket Mix! Happy birthday, Bucket Mix! Wish ko lang sapay kong makinapot ka. Kanakapay ti adu nga tawin mo pinagkasangay mo. Kin adu nga blessings. Tapos ingat ka palagi. God bless. Love you. Happy birthday, Bakot. Sapay lang ko mata. Ikan nakapay niya apo ti adu nga panagkasangay mo. So, awan ti maibaga. Makikita ka matitabigo nga naragsak. Marikrik nakbot nga nasingput ka kanyami nga kaskabsat mo. Bigyan lang ti may kanyang bakit. God bless you. Kan agan-anad ka kanayon dito trabaho mo. Once again, happy birthday, Bakit Mix. I love you and see you soon. Happy birthday, Bakit Mix. God bless you always. Stay what you are. Stay pretty. Ingat lagi. Siyempre bago na maturog, happy birthday ken ka Bakit Mix. Siyempre muna tayo amin, agyaman tayo talaga kinaapo. Nanayunan ka man, nanayunan man tita humungin paainan, hanlang ko mga adupay ko mga tawan, tano ti kasta, anyaman dagiti pangarap ti piyag, anyan dagiti kayo mga maarpad. Adata ni Apo, number 1, mang kato kanya tayo, mang petisyon. Sabi ko mata, ikan nakapay ti ato, nga tawon, ano dia sa makadwanam dagiti, napapatod ken ka.
si kakarudkod ka kumaangag na nayon, iya day nakakumat, anyaman ng disgrasya, kat sabi ko mapagat, iti day ting nakasangay mo, amo, at iti damo, ngayon ka, panagkasangay, diti tropang, thankful na kasi, pinilim iti tropang anapabilang, kas may isang kakabsat, year 2019 agam amutan, nagkadwata iti grupo idik, so nga thankful na again bakit happy birthday ken ka agan-anad ka kanayon, love you, and then bawalag sangit iti sumaruno nga mabuyam man. Happy birthday mga kahit wala ka dito sa tabi namin. Masayang masaya kami. Happy birthday ulit. Kahit alam namin na naghihirap ka dyan sa ibang bansa. Tapos thank you so much sa mga pinapadala mo, mama. Kahit malayo ka, sabi ko nga kanina, mahal na mahal kita at kahit pag minsan makulit ako at sinusumbatan ko si nanay sa mga sinasabi niya. Tsaka alam ko naman na kaya ako napapalo pag minsan kasi may nagagawa rin naman ako mali. So ulitin ko happy birthday sa'yo. Bye-bye. Happy birthday to you. We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy birthday. Oh.